Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf muiqdui dui-eu arnan aryamq aqdui tiqpov parya-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu laer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzaeryaf-euq arjawr lafkhoer aqduimaf iqbax noeqpov noeqpar-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer janoeq jarsawr nae ghaq yurgeuf yaf-euq ma. Heulof-aer durni iqnan khawfni garkawv khoerdeuq-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq par yurgeuf lar kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzaeryaf-euq arjawr lafkhoer aqyuif aqnyir deuq maqya haw nar khawfni, iqnan Facebook heu lafkhoer maqaer, YouTube heu lafkhoer maqaer, aqyuif aqnyir arlawq parhaw-aer nya mae de. Teumirnae iqnan aqgeujeq garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar paq nga laer aernar, garkawv uqdzan heulof-aer taqtaq-euq ma. Aqdir noeqpar nar, arsiq yasiq le mae. Aqdir noeqpar nar, arsiq yasiq le mae. Tserdov taq-euq Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Lurkaf sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 8 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf-eu mae. Nymr ngar gui ma. Nawmaf iqbax noeqpov ghaq-euq nga laer yawmuiq paq-aer siqduq mawrduq larni daef-awq. Aqbyaqhaq ngamaf-euq aqda yawdzanr ma laer nawmaf-euq nuima lafkhoer yawqhar yawqha aer aer taqjawr. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Miqyaer-aq, khaqlo heudeuq yur-awr, Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma janrdov nya mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, dawq ngaeq-eu-aq yawawq mae. Aerkhawfni, mrdov shardov-eu-aq yawshaq mae. Taiq dawq khawfni jav mae arlawq, พูดง่ายแต่ทำยาก. Dawqtsuif-aq aqgeujeq nga laer aernar, dawq ngaeq-eu khoer-aq yawdui ma-aer awq mae jer. Aerkhawfni, aqlaf aqkuir mr-eu shar-eu keuvle ngae tiqjawr-aq, yawdui ma-aer shaq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngaeq-eu-aq aqsurghaq khawfni ngaeq nya mae. Aerkhawfni, mr-eu keuvlar ngae tiqjawr-aq, yawqghaq navluf mrnya-eu maqngeur-a. Aqsurghaq khawf mrnya maqngeur-a. Teumirnae, aqcawq nae aertaq-euq dawq-aq, ngaeq-eu yawawq mr-eu yawshaq laer aer-eu teu-aq, maqngeur gar ngaeqtaq-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq myaq tiqpav dawq ngaeq nya mae. Heujeq mrma, khoerjeq mrma laer huiqdui dui-eu jeq, huiqdui dui-eu garkawv, arlawq, gar arnavni mrhuiq-eu garkawv ngaeq nya mae. Hawr-eu yawqhar yawqha arnavni bym-eu, arnavni byaev-eu, arnavni nya-eu garkawv, yawqhar yawqha ngaeq nya mae, jaceuq nya mae, khaqmae nae. Aerkhawfni, mr-eu shar-eu keuvlar ngae tiqjawr-aq, yawqghaq navluf mrnya maqngeur-a, yawshaq mae. Teumirnae, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqdui hawlar sher. Jarlif heu tsanr lafkhoer heugar aqjox-aer aertaq nga laer aernar, nawmaf iqbax noeqpov ghaq-euq nga laer yawmuiq paq-aer siqduq mawrduq larni daef-awq. Aqgeujeq garkawv aer-eu nya, aqyuif aqnyir deuq. Heugar aertaq-euq, nawmaf iqbax noeqpov ghaq-euq nga laer yawmuiq paq-aer siqduq mawrduq larni jaeq jer daef-awq. Heu taef-aer maqngeurni, lafov paw dzerdzaq-anr aqduimaf paw gha ngae tiqjawr, Aqbyaqhaq-aq, ngamaf-euq aqda yawdzanr ma laer nawmaf-euq nuima lafkhoer yawqhar yawqha aer aer taqjawr. Aermawf-eu tiqjeq-aq, tsawrhaq tiq ghaq iqbax noeqpov noeqpar ghaq-eu mae laer marmarni siqduq mawrduq yawduq duq yawshir shir-aer siqnya mawf nar, tsawrhaq khoerghaq-euq daefzir lafkhoer parlar-eu jeq yabi jav mae laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Iqbax noeqpov noeqpar ghaq-euq ma laer khaqmae maeqboeq nae taef-aer aer-awr nae jir-eu maqngeurni, tsawrhaq khoerghaq-euq daefzir lafkhoer nae mrdov shardov laf-eu jeq-anr nae siqlar-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq iqbax noeqpov noeqpar ma laer marmarni aqdir aqmar ngeur ma laer ngeur nar, tsawrhaq khoerghaq-euq daefzir lafkhoer daefjeq daefkawv parlar-eu mae. Aqyawf yawoer lof-aer maqpar ngeurni parlar-eu jeq jav mae. Heugar Aqbyaqhaq laer aer ngae tiqjawr, aqsurghaq-anr aermawf nga, aqgeujeq aermawf nga nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, aqyawfmaf yawqhar yawqha khanqsaer jaev mae. Ngamaf-euq aqda yawdzanr ghaq Aqbyaqhaq mae-iq. Aermawf-eu tiqjeq-aq, ngaq da khawfni Miqyaer bae jan-eu mirnae, ngamaf-euq aqda Aqbyaqhaq khawfni Miqyaer bae jan-eu mirnae, ngamaf khawfni Miqyaer bae jan ma-iq laer khaqmae maeqboeq nae taef-aer ngaeq-awr nuima huiqhuiq-aer jawr-eu jeq maqtsaq-a laer, heugar Jarlif heu tsanr lafkhoer heugar aertaq-euq mae. Heulof-aer durni, aqyawfmaf-anr jeq laer paraer naeq nga. Lurkaf sanqbof yawhuiq 3 yawhaiq 8 lafkhoer lafov pawdzer dzaq-aer taq-euq, Miqyaer-aq, khaqlo heudeuq yur-awr Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma janrdov nya mae laer aertaq mae. Or, teumirnae aqgeu jeq-anr aerkeuv mawf nga. Iqbax noeqpar ghaq-euq nga laer yawmuiq paq-aer siqduq mawrduq larni daef-awq de laer aernaeq-euq mae. Daef-awq de laer aernaeq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq yawqha nae mrlaeq sharca taq-euq jeq-anr laeq-ir mir-a laer aer-eu teu-aq, yawqha jeq. Laeq-ir mir-a, ngar mrlaeq mir-a, ngar janrlaeq mir-a, daeflaeq mir-a laer khaqmae nae ngaeqdov-eu teu-aq, yawawq mae-iq. Aerkhawf ni, yawqha nae ngaeqdov-eu jeq yawqha nae yawlaeq mir-a laer noeq-awr nae, daefpov daefpar yawshuif shuif laer mrpar-eu jeq teu-aq, yawdui ma-aer shaq-euq mae. Teumirnae, mr-eu shar-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq dovlar-eu nar, daefzir khoer yawoer lof maeqdaef ni, yawdaef daef-eu daefzir yawshuif shuif laer daefnya lar-eu nar, tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer marmar ni noeqpar ghaq nga laer siqduq lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Marmar ni noeqpar lar-euq nga laer siqduq lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax noeqpov noeqpar ghaq-euq ma laer aer-awr arsiq maqsiq le nar, marmar ni noeqpov noeqpar-euq jeq pyeuf-eu maqngeur-a. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq aqdir aqmar noeqpov noeqpar-euq nar, tsawrhaq khoerghaq lafkhoer noeqpar-euq arsiq yabi siqle mae. Noeqpov noeqpar-euq arsiq yabi siqle mae. Tsawrhaq tiqdeuq-aq nar, arlawq tiqpav nav deuq-aq, iqbax noeqpov noeqpar-eu yawkawr mae. Aerkhawf arsiq khoer tiqjawr-iq maqsiq le nya. Tsawrhaq tiq ghaq iqbax noeqpov noeqpar-euq ma laer aer-eu khawfni, Miqyaer-euq gar tafler-awr nae tiqjawr-iq maqmr haw khawfni jawr mae. Aqjox-aer janr-awr nae Miqyaer-euq mirkhanq heu huiqler manrler nya paq nga laer jirni maqshar noeq ni yawdaef daefnya mae. Teu taef-aer maqngeur, daefzir lafkhoer noeqpov noeqpar ghaq-euq ma laer aer-eu khawfni, aqyawf yawoer lof-aer arhuba aqjox-aer daef nar, aeqnymr keuvni khoerlof-aer daef nar, tsawrhaq khoerghaq lafkhoer marmar ni daefpov daefpar-euq jeq javlar-eu jeq maqjav. Mirnan nan dzeur yaf-eu aryaq lafkhoer aer ma lawr, Christian แบบจ่าเฉย arlawq, daqnoq mawrkawr nae taev taq-euq daqnoq khoerghaq lof-aer yawqjawr yawqnavluf จ่าเฉย arlawq, heulof-aer taev jawr nae, daefzir lafkhoer guiqlanq saflar paw daefpov daefpar lar-eu jeq maqjav, yawmuiq jeq maqjav, yawshir lof-aer taef-aer ghae gar dur-eu mae. Kalizaq tiqpav na deuq aqjox aer nga, ngar-aq Kalizaq ma. Aqjeq mirnae ngar Kalizaq ma laer ngar aer nga laer nar, ngaqda ngaqma khawf Kalizaq mirnae ngar khawf Kalizaq ma. Marmar dir aernar, aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer noeqpov noeqpar-eu jeq maqjav. Aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer noeqpov noeqpar lar-eu jeq maqjav. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq marmar dir aqdir aqmar noeqpar-euq nar, noeqpov noeqpar-euq nar, tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer daefzir khoer parlar-euq mae. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq aqjeq nga laer aqyawf pov-awr, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aqyawf yawdaef daef-eu mae. Nuima parlar-euq mae, nuinoeq parlar-euq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq arsiq deuq aqyawf-euq daefzir lafkhoer siqle-eu nga laer mawrlar-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, ghaq bifnaeq mawf-eu tiqjeq-aq, iqnan nawr iqbax noeqpov noeqpar ghaq maqlor. Noeqpov noeqpar ghaq ma laer marmar dir nawq-eu daefzir lafkhoer siqduq larni arsiq siqle-euq jav mae lor. Maqjav nar, iqnan iqbax noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer jawr paw ghoflar kar-eu. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lof-aer aqduimaf yawdaef daef kar-eu. Miqyaer bimr mawf-eu jeq-anr aqduimaf mr kar-eu. Khoer-aq aqjeq nga. Daefzir yawoer khoer byaerdzae yaf-awr, Miqyaer-euq lafkhoer daefzir yawshuif, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer daefpov daefpar-eu jeq za-eu lafkhoer aqduimaf daef davlef kar-eu. Khoertaef-aer maqngeur, Miqyaer nae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer muiq-eu jeq janrnaeq laf-euq, kakhof naeqlaf-euq garkawv heu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu, nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr bisiq nya larni aqduimaf tsafgaq kar-eu. Iqnan nawq-eu daefzir lafkhoer daefpov daefpar lar mae laer, ngar laer tsawrhaq heughaq daefpov daefpar lar-eu tsawrhaq mae laer marbyawf bawbaw-aer, heu-aq ngaq-euq daefzir lafkhoer daefpov daefpar lar mae laer, ngar-aq tsawrhaq yawoer mqpar ngeur ma, yawshuif pyeuflar ma, Kali lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar ma laer aqcawq-anr bisiq nyani gharduq aqduimaf laejae kar-eu. Miqyaer aqduimaf yawqghaq yawqnavluf-anr cawba naeqlaf luf-ur laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui yawqghaq yawqnavluf nawr maqaer ngar maqaer, Ardanqbae ngae aer-eu lof-aer, ngaeq-eu-aq yawawq mae, mr-eu-aq yawshaq mae laer aqdui siqnya-eu lof-aer iqnan, aqdui laejae duidui kar-eu, aqdui ha dawq nae taef-aer maqngeur, aqdui ha-euq aqkuir aqlaf mr-eu shar-eu lafkhoer nae laejae kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq nuijan maqngeur nar, nawr jan-eu jeq khoer, nawr mr-eu shar gar nae bimawr lar kar-eu. Iqnan aqdui yawqghaq yawqnavluf khoertav, arlawq, Miqyaer ghaq lanqnaeq-awr, Miqyaer yasiq tsawrganr lanqnaeq-awr, iqnan aqdui Kalizaq ma laer aer-eu khoer, maeqboeq taef-aer ngaeq-eu maqngeur ni, aqdui ha mr-eu shar-eu gar nae aqcawq bimawr nyani gharduq, yawduq yawcir cir-aer bisiq nya larni gharduq, aqduimaf yawmuiq paq-aer daefzir lafkhoer nae daefdov laf-awr, yawqghaq yawqnavluf-anr bimawr kar-eu laer, yawqghaq yawqnavluf naeq-aer nymrshawq aryaq heu lafkhoer tiqkawv lof-aer ghaq jawrgeuf mawf-eu jeq pyeuf ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav Miqyaer jawrgar nae jav laqkhaq caer nuisar of-eu jeq zaluf. Ngar tsaq-awr jaceuq, ngar gur-awr jaceuq, ngar-euq Sanqpaq pyeuf-eu ghaq Miqyaer-awq. Ngar tsaq-awr jaceuq, ngar gur-awr jaceuq, ngar-euq Sanqpaq pyeuf-eu ghaq Yeqsur-awq.